Ih zanc mv diuh gouv heuc Tengx Mienh Mbeix Mbeix Gouv. Zinh ndaangc loz-hnoi maaih i gox nor, ninh nyei nqox naaic se benx yietc dauh mienh jienh mienh. Hnoi-hnoi ninh kungx deix ndaam jienv porng mingh wuov ndeic zoux gong hnangv. Ninh nyei auv aqv benx yietc dauh mienh nyanc ga'naaiv kuv nyei mienh. Gorngv hnangv ninh nyei nqox mingh ndeic nyei ziangh hoc nor, ninh kungx deix bingx jienv zorqv hmeiv daaih ziemx zoux njuov lo haaix nyanc hnangv. Ninh maiv doic ninh nyei nqox hemx daaih, ninh kungx deix bingx jienv zoux daaih ninh ganh nyanc hnangv. Gorngv hnangv ninh nyei nqox nzuonx biauv daaih nor, ninh se zorqv hmeiv daaih zouv deix zuoqv, aengx caux deix lai-ipv hnangv naaic nor bun ninh nyei nqox nyanc hnangv. Yiem gau zungv maiv gaengh taux siou mbiauh hmeiv nyei ziangh hoc, ninh mbuo nyei mbiauh lamz yaac zengc mbiauh deix dien hnangv. Ninh nyei nqox yaac hnamv maiv mengh baeqc aqv. Ninh zungv hnoi-hnoi kungx deix nyanc hnaangx zuoqv hnangv, weic haaix diuc ninh mbuo nyei mbiauh yaac zengc ndongc naaic nyei siepv. Ninh nyei nqox ziouc laaic ninh nyei auv ndamv bun laangz zaangc mienh mv bei. Ninh nyei nqox ziouc hnamv oix cienh mangc ninh nyei auv aqv. Maaih hnoi nor, ninh nyei nqox ziouc nzuonx biauv nziouv nyei. Maiv gaengh taux ziangh hoc nzuonx biauv, ninh nyei nqox ziouc nzuonx biauv daaih cienh mangc ninh nyei auv aqv. Ninh taux wuov ga'nyiec biauv daaih, ninh ziouc mingh ciepv mangc wuov njongh kuotv aqv. Ninh ciepv mangc buatc ninh nyei auv zorqv hmeiv daaih ziemx daaih zoux njuov lo haaix. Ninh hnangv naaic nor cienh mangc ninh nyei auv ziex hnoi aqv, yaac buatc ninh nyei auv m'daaih hnangv naaic nor zoux. Wuov nzunc aqv, ninh nyei nqox ziouc mingh ndeic. Ninh nyei nqox yaac maiv mingh yietc hnoi hmuangx. Ninh mingh taux lungh aanx hnangv, ninh nyei nqox yaac nzuonx biauv daaih aqv. Ninh nyei auv ziouc naaic gaax ninh nyei nqox weic haaix diuc yaac nzuonx biauv ndongc naaic nyei nziouv. Ninh nyei nqox hnamv dangh nor, ninh ziouc dau ninh nyei auv gorngv, Yie zoux gong kouv daaih, yie ziang naaic bueix wuov ndeic-zorng njormh mingh. Yie mbeix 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 buatc gorngv meih yiem biauv zoux njuov nor, yie haiz oix nyanc njuov daaih, yie ziang naaic nzuonx biauv lorz njuov nyanc. Ninh nyei auv muangx haiz ziouc haeqv daic ninh nyei auv nyei, gorngv ninh nyei nqox yaac haih mbeix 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 duqv ndongc naaic nyei lingh. Yiem naaic daaih, ninh nyei auv yaac maiv doic bingx jienv zoux njuov ninh ganh nyanc aqv. Yiem gau maiv nangc lauh, naaiv norm laangz ziouc maaih buonc butv-zoih mienh nor. Ninh mbuo nyei dungh nyeiz caux yietc lueic dungh dorn ziang naaic maiv buatc mi'aqv. Ninh mbuo hnangv haaix nor lorz yaac lorz maiv buatc. Ninh mbuo ziouc mbuox laangz zaangc mienh gorngv, gorngv hnangv haaix dauh tengx ninh mbuo lorz buatc ninh mbuo nyei dungh nyeiz caux yietc lueic dungh dorn nor, ninh mbuo laengz bun yietc lungz nyaanh. Naaic deix i gox naaic ninh nyei auv haiz liuz, ninh nyei auv ziouc mueic gieqv haic naaic deix nyaanh aqv. Ninh nyei auv ziouc mingh mbuox butv-zoih mienh gorngv, ninh nyei nqox naaic haih mbeix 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 duqv lingh haic. Ninh nyei nqox haih tengx ninh mbuo lorz duqv buatc dungh nyeiz nyei. Wuov nzunc aqv, butv-zoih mienh ziouc a'hneiv haic aqv. Ninh ziouc zorqv duqv ndaamv-lungz nyaanh nor bun jienv naaic dauh auv dorh jienv nzuonx aqv. Naaic dauh auv dorh jienv naaic deix ndaamv-lungz nyaanh nzuonx daaih bun ninh nyei nqox, heuc ninh nyei nqox tengx butv-zoih mienh mbeix mbeix mangc gaax, butv-zoih mienh nyei dungh nyeiz yiem haaix ndau. Ninh nyei nqox ziouc mbuox ninh nyei auv gorngv ninh maiv haih hnangv naaic nor mbeix mbeix. Ninh nyei nqox mbuox ninh nyei auv dorh naaic deix nyaanh nzuonx mingh bun butv-zoih mienh. Ninh nyei auv yaac hnangv naaic nor zoux maiv duqv aqv. Wuov nzunc hnoi ninh mbuo i gox yaac maiv hiuv duqv hnangv haaix nor zoux aqv. Ninh mbuo i gox oix zuqc tengx jienv jaax lorz butv-zoih mienh nyei dungz aqv. Ninh mbuo lorz yietc muonz lungh njang yaac lorz maiv buatc. Lorz gau lorz taux norm laangz nor, ziouc buatc maaih norm biauv nor yiem wuov lengh lengh wuov. Ninh mbuo i gox ziouc mingh naaic norm biauv naaic naaic norm biauv-ziouv nyei mienh gorngv, buatc maaih yietc dauh dungh nyeiz caux yietc lueic dungh dorn daaih naaiv nyei fai? yaac maaih wuonc qiex nyei. Naaiv norm biauv-ziouv nyei biauv gorngv ninh mbuo buatc yietc dauh dungh nyeiz caux yietc guanh dungh dorn nor, ninh mbuo ziang naaic zorqv wuonx jienv ninh mbuo nyei dungh njoh wuov. Naaiv deix i gox ninh mbuo ziouc a'hneiv haic aqv. Ninh mbuo ziouc nzuonx biauv mingh. Ninh nyei auv ziouc mingh mbuox butv-zoih mienh gorngv, a'hmuangx ninh nyei nqox mbeix mbeix, mbeix buatc gorngv butv-zoih mienh nyei dungz yiem haaix yiem haaix, yiem haaix ndau haaix ndau wuov, heuc butv-zoih mienh oix longc nor, mingh naaic zorqv duqv aqv. Naaic dauh butv-zoih mienh ziouc heuc ninh nyei nouh mingh zorqv ninh nyei dungh nyeiz caux yietc lueic dungh dorn nzuonx daaih. Butv-zoih mienh ninh ziouc a'hneiv haic aqv. Ninh ziouc aengx bun zengc njiec wuov deix nyaanh naaic dauh auv aqv. Naaic dauh nqox naaic ninh haih mbeix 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 daaih lingh haic, haaix dauh yaac hiuv duqv nzengc. Maaih hnoi nor, gunv naaic norm zingh nyei domh jien, ninh nyei nyaanh faang zuqc janx-zaqc daaih nimc zorqv mingh nzengc. Ninh ziouc oix hiuv duqv gorngv haaix dauh se zeiz janx-zaqc zorqv ninh nyei nyaanh mingh. Ninh ziouc mbuox ninh nyei baeng daaih naaic dauh nqox nyei biauv, dorh naaic dauh nqox mingh ninh nyei biauv mbeix mbeix aqv. Naaic dauh nqox ninh ziouc maiv hiuv duqv oix zuqc hnangv haaix nor zoux aqv. Ninh ziouc jaa waac mbuox ninh nyei auv gorngv, hnangv gorngv njang hnoi corc se maiv buatc ninh nzuonx nor, heuc ninh nyei auv zorqv wuov ndui mbiauh nqaauv yiem wuov biauv-hlen wuov buov nzengc mingh. Hnangv gorngv hnangv hnoi corc se maiv gaengh buatc ninh nzuonx nor, heuc ninh nyei auv zorqv norm jui mingh guaax jienv gu'nguaaic ndiangx-dueiv yiem ninh mbuo nyei biauv-menc wuov zungh ndiangx. Ninh hnangv naaic nor mbuox liuz ninh nyei auv, ninh ziouc gan jienv naaic dauh domh jien nyei baeng mingh aqv. Zien-zien dongh nimc naaic dauh domh jien nyei nyaanh naaic se zeiz ninh ganh nyei yietc dauh baeng, weic zuqc ninh nyei baeng hiuv duqv ninh siou nyaanh yiem haaix norm dorngx. Naaic dauh nqox ninh mingh taux domh jien nyei biauv, domh jien ziouc heuc ninh nyei nouh mbenc lai-hnaangx longx gorx bun ninh nyanc. Ninh nyanc liuz hnaangx, domh jien ziouc heuc ninh nyei nouh dimc coux longx gorx bun ninh bueix. Bueix lungh njang daaih, domh jien ziouc daaih naaic ninh aqv. Naaic gaax ninh mbeix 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 buatc haaix nyungc fai. Ninh ziouc maiv hiuv duqv oix zuqc hnangv haaix nor dau aqv. Ninh ziouc mbuox domh jien gorngv ninh maiv gaengh mbeix buatc haaix nyungc. Ninh nyei auv yiem biauv ziouc maiv buatc ninh nyei nqox nzuonx daaih. Ninh nyei auv ziouc gan jienv ninh nyei nqox gorngv mbuox ninh nyei waac gorngv, heuc zorqv yietc ndui mbiauh nqaauv dongh wuov yiem biauv-hlen wuov buov nzengc mingh. Ninh ziouc zorqv douz mingh buov naaic deix mbiauh nqaauv aqv. Naaic dauh nqox ziouc aengx bueix domh jien nyei biauv da'nyeic muonz aqv. Lungh njang daaih domh jien ziouc aengx daaih naaic gaax naaic dauh nqox gorngv, A'hmuangx meih mbeix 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 buatc janx-zaqc nyei fai? Naaic dauh nqox ninh ziouc dau gorngv, A'hmuangx ninh aav lamh deix mbeix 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 buatc janx-zaqc aqv. Ninh ziang naaic mbeix buatc gorngv ninh nyei biauv biauv-hlen yietc ndui mbiauh nqaauv zuqc douz zieqc nzengc mingh. Ninh ziang naaic nyie daaih. Wuov zanc aqv, domh jien ninh ziouc heuc ninh nyei baeng mingh naaic dauh nqox nyei biauv mangc gaax gengh zien zeiz nyei fai. Ninh nyei baeng ziouc mingh taux naaic dauh nqox nyei biauv, ziouc gengh buatc naaic dauh nqox nyei biauv-hlen yietc ndui mbiauh nqaauv zuqc douz zieqc nzengc mingh. Wuov zanc aqv, domh jien nyei baeng dongh zoux zaqc wuov dauh ziouc haeqv daic ninh nyei, gorngv naaic dauh nqox gengh se mbeix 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 duqv ndongc naaic nyei lingh. Ninh nyei auv yiem biauv maiv buatc ninh nyei nqox nzuonx daaih. Ninh nyei auv ziouc gan jienv ninh nyei nqox gorngv mbuox ninh nyei waac wuov, zorqv yietc norm jui daaih mingh kuaix jienv wuov zungh ndiangx-dueiv yiem ninh mbuo nyei biauv-menc wuov. Naaic dauh nqox ninh ziouc aengx bueix domh jien nyei biauv da'faam muonz aqv. Bueix lungh njang daaih, naaic dauh domh jien ziouc aengx daaih naaic gaax, A'hmuangx meih mbeix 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 buatc janx-zaqc nyei fai? Naaic dauh nqox ninh ziouc aengx dau gorngv, Apc-hmuangx yie aav lamh deix mbeix buatc janx-zaqc haic aqv. Yie ziang naaic mingh mbeix buatc gorngv yie nyei biauv-menc wuov zungh ndiangx maaih norm jui nor kuangx jienv gu'nguaaic ndiangx-dueiv nor. Yie ziang naaic nyie daaih. Naaiv dauh domh jien ninh ziouc mbuox ninh nyei baeng mingh mangc aqv. Ninh nyei baeng mingh taux wuov ziouc za'gengh buatc maaih norm jui nor kuaix jienv gu'nguaaic ndiangx-dueiv yiem ninh mbuo nyei biauv-menc wuov zungh ndiangx. Naaiv dauh baeng ninh hnangv naaic nor buatc liuz, ninh ziouc gamh nziex haic aqv. Ninh gorngv naaiv dauh nqox gengh se haih mbeix mbeix, mbeix duqv lingh haic nor. Wuov nzunc aqv, ninh ziouc maiv doic zuiz daaih. Ninh ziouc nzuonx mingh mbuox naaiv dauh nqox gorngv, ninh se zeiz janx-zaqc dongh nimc domh jien nyei nyaanh wuov. Wuov nzunc aqv, ninh ziouc mbuox naaiv dauh nqox gorngv, ninh nimc nyaanh daaih dorh mingh bingx haaix ndau haaix ndau, haaix norm dorngx haaix norm dorngx wuov. Ninh mbuox liuz, ninh ziouc maiv doic zuiz daaih. Ninh ziang naaic biaux mingh go go nyei aqv. Naaiv dauh nqox ninh ziouc aengx bueix yietc muonz lungh njang daaih. Ninh ziouc mbuox domh jien gorngv domh jien nyei nyaanh dingx laaih wuov, haaix dauh zorqv mingh. Ih zanc naaiv nyaanh yiem haaix ndau haaix ndau, haaix norm dorngx haaix norm dorngx wuov. Wuov nzunc aqv, domh jien ziouc mingh lorz buatc ninh nyei nyaanh daaih. Domh jien ziouc bun nyaanh naaiv dauh nqox camv gorx. Naaiv dauh nqox ziouc dorh jienv naaiv deix nyaanh nzuonx biauv aqv. Ninh dorh jienv naaiv deix nyaanh nzuonx taux biauv bun jienv ninh nyei auv. Ninh ziouc mbuox ninh nyei auv gorngv, Mbuo oix zuqc biaux aqv. Mbuo yiem naaiv norm deic-bung maiv duqv aqv. Mbuo oix zuqc biaux mingh go go nyei yiem hnangv. Wuov nzunc hnoi ninh mbuo i gox ziouc bienh jienv jiem nyaanh biaux aqv. Ninh mbuo oix zuqc biaux mingh yiem go go nyei, weic zuqc naaiv dauh nqox naaic, ninh se maiv haih tengx mienh mbeix mbeix dimv mangc haaix nyungc. Gorngv hnangv aengx maaih sic daaih da'faam nzunc nor, ninh mbuo yaac maiv hiuv duqv ninh mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux aqv. Ninh mbuo oix zuqc biaux mingh yiem go go nyei hnangv. Naaiv diuh gouv dorngx naaiv mi'aqv.